Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Kalau Anda suka video ini, like-nya guys. Buruan, like. Terima kasih. Masih bersama saya di channel Jaka TV. Hari ini, di malam hari ini, kami berada di kandang kawat terletak di Jalan Lemabang. Assalamualaikum. Pek sini, pek kau, pek berdua, pek sama pek. Terangin pek. Yud, numpang. Terangin pek. Center. Assalamualaikum. Tak tukar pegangin pek. Main center pek. Sini, main center. Wait, itu apa deh? Kosong guys. Wait. Apa tuh? Ya teman-teman ke grupku. Nah, yang pakai baju Sriwijaya, strapping. Ini dia. Jangan bengong. Rekan-rekan dan tim. Dadah. Wih, kok ngeblur dewek wih? Ngeblur dewek wih? Ngeblur dewek punyaku. Center panturan sinar. Assalamualaikum. Masih blur tuh. Numpang dak. Tidak lagi jaga. Numpang. Assalamualaikum. Numpang. Wait, apa tuh? Woy? Assalamualaikum, numpang. Assalamualaikum. Apa tuh mas? Baik maju deh. Baik maju. Assalamualaikum. Buat apa dia tuh? Sana tuh. Wait. Center mas. Daun bukan deh. Woi. Woi. Suara mas. Assalamualaikum. Apa aja ya tembus ini. Tembus rumahnya. Motor aman dah. Aman oi. Tenang mai. Bau ya. Assalamualaikum mbak. Mas, minum center mas. Habis Oke. Oke. Assalamualaikum. Gerak situ kak. Loh, daun itu. Halo kau, minta kau.
explore 2 tempat mas. Ini 2 tempat tuh. Kamu nelok aja kak. Jauh numpang dulu, kamu nutup kamera kamu dulu. Nutup kamera kamu tuh. Ini. Assalamualaikum mbak, numpang mbak. Assalamualaikum numpang. Numpang numpang. Oh jangan lari pek, tidak boleh pek gagasan pek. Iya, boyot kita galon ini. Anjing apa lagi kau tidak bawa api je lagi. Bukan ya aku korek. As. Siapa korek? Orangnya ke depan deh. Apa? Hah? Minta. Mas sudah mas kita berdua langsung. Baik. Baik mana udah? Korek mana korek? Woi korek mah. Oi. Masih sama kami guys. Mas. Ada yang manggil Mas Ujung, Mas. Hah? Ada yang manggil Ujung. Tak tidak Di rumah putih. Iya. Nak lewat kat mana ni? Ada sana kita. Jalan. Payu. Buyut, lewat yut. Assalamualaikum. Budak tu diganggu. Tak, Di mana dia? depan. Bunyi apa dia? Uang ini Mas. Woi, masak juga. Assalamualaikum. Ini tu. Assalamualaikum. Maling kuburan. Buat video bah tu. Apa tak besar dah. Beringin je. Tidak apa-apa ya Mas. Assalamualaikum. Assalamualaikum numpang. Assalamualaikum numpang lewat. Dulu lah kamu, aku ngerekam. Sudah awal panasnya kat sini. Payu sekali lah man. Panas tak sudah kau ni. Panasnya. Angin berat kat sini kan. Assalamualaikum. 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 Maaf buyut. Sini dah kat sana. Maju dah. Susah guys lewatnya guys. Tempatnya nih. Nah, incak baru guys ini guys, incaknya guys. Nah, guys ini guys, pohon lama guys ini guys. Oh guys, beringin guys. Sini guys. Angin nak kat sini guys. Wah, angin tak tiupnya guys sini guys. Ini guys. Di situ ada angin ujung itu nak bergerak nak. Dah ni. Di sini dah ada angin Dia ada angin
Iya. Aneh. Udah. Dari mana kita? Cukup sini lagi kita dah. Iya. Terakhir dah. Nah, situ ada angin, goyang kita. Nah, baru goyang ya. Goyang. Ayo, udah kerja. Ya. Ayo. Assalamualaikum. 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 Suara tokek guys. Oke, guys. Tokek. Mana mas tokek mas? Di pohon tua ini, Kak. Cuma masih ingat mas. Nunggu sini, Kak. Assalamualaikum. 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 Makam keramat mas. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Makam Di dalam keramat. batang mas. Iya, Di dalam pohon loh. makam keramat ini. Batang di dalam pohon. Nah, bergerak sih, pinggir ini. Dan ini. Nah, gerak dewek nah. Nah, ada lagi bergerak dia. Mantap dia. Mantap kan ini. Nah, bergerak nih. Nah, makam keramat ini. Jangan loh. Gak ada ketik yang bergerak. Ini nah bergerak nah. Nah dia bergerak dewek. Ujung mas. Baik. Situ mas. Di situ mas. Jim. Gila situ. Kuat kan itu. Ini guys, Akang ini guys menjaganya guys. Kuat kan hawa situ tuh. Iya. Oh, ini tidak bergerak kan. Angin. Kita mau ke situ guys. Ayo. Ini Akang ini yang jaganya. Nah, ini abang ini yang penjaga ya. Ya. Ayo ke situ mas. Kak situ tak apa-apa kak? Tak apa kak ya? Assalamualaikum. Numpang. Kamu itu dah ya, kamu ini dulu. Tak kuat dulu. Assalamualaikum. Oh mas, boleh langkai mas. Ini ketua kami guys. Halo. Halo. Assalamualaikum. Jangan lengkai lu. Misi. Woi bunga Kamboja woi. Boys, betul lah ini noh. Woi, sini. Astagfirullahaladzim. Sini. Ini kuburan guys. Pohon Kamboja. Pohon bunga Kamboja. Assalamualaikum. Numpang. Buyut. Kuburan kecil mas. Baik. Assalamualaikum. Buyut. Mau ngi mas. Besok. Assalamualaikum. Kawan aku almarhum Tia dampak dari batang seri dan batang seri di bawah kuburan. Sekarang mati bro. Mati ya pak kuburan. Banyak keong lu. Keong racun. Mana? Siput itu tuh. Keong. Assalamualaikum. Itu ungu kan mas? Hah? Itulah kedua tuh kuburan itu. Yang di pagar-pagar itu biasanya. Itu Pak Sepuh itu kali. Hah? Pak Sepuh. Kodok mah. Pek, kotak pek. Buya sebelah Jim. Kuburan. Astagfirullahaladzim.
Awas kuburan 2 pala. Assalamualaikum. Mas Upi ini pening pala. Assalamualaikum. Kita duduk dulu guys, ini guys, bentar. Uyut numpang duduk. Uyun numpang nge-vlog. Nah, situ lah suaranya. Ada di situ tadi. Tidak, di sini nah tadi nah. Yang manggil. Saya tumben aku kan misi kok di sini. Aku di situ tadi, Mas. Iya. Situ tadi aku sakit perut. Nah, batuk. Awas lo ya. Iya, tempat-tempat ini pasti ada. Depan ini apa dia nih? Kuburan ya? Bukan. Kuburan, Mas. Bukan baru sih. Kalau ada rasa-rasa pening ngomong, nggak langsung keluar gitu. Panas badan aku. Pengen panas badan aku sudah. Tidak stabil lagi sudah. Ayo, baju lah dulu. Ada duit nak, Pe. Beli aqua dulu, Pe. Ada. Tenang. Maju lah, pulang deh. Kepala aku lah pening, Mas. Anjing itu tuh. Misi penglewat maaf, Mbah. Assalamualaikum. Ngomong itu. Aduh. Pegang mau belum rambut tuh. Ini. Pegang mama. Mama. Ini ngomong rambut lah. Mana? Mah, kau dulu mau ngelanjutnya, Mah. Aku datang lagi, Mah. Assalamualaikum. Pening mah kepala aku, Mah. Sudah, Mah. Aji sama saya pergi mana? Oh, di situ, no. Yang tempat kita masih kecil tadi, no. Orang kecil tadi tuh. Iya, Pak, Mas itu, Mas. Ada kuat, oi. Tidak kuat aku. Kalau Iya, keluar dulu, Pe, kita ya. Stop dulu, Pe. Stop dulu, Pe. Aku datang lagi kepala aku. Assalamualaikum. Aku mijak kuburan kecil tadi nah, ini nah. tunggu sini kamu. Ya udah guys. Enggak usah. Ini ketua ini sama gua ini udah hampir kerasukan. Jadi kita akhirin aja ya. Ayo dulu ya, Bes. Hampir kerasukan guys. Maaf ya kalau videonya segini. Terus request guys. Komen. Iya. Jangan lupa, guys. Komennya jangan lupa guys. Ntar kita buat video lagi nih. Ya usus daerah Palembang. Kasih tahu dong tempat-tempat yang serem. Apa nih, Mas? Putih kan? Itu yang apa lah deh? Bukan ya? Bukan. Enggak. Ayo sudah Mas. Kita akhiri guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih. Sweet boys music.